Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg cov uas nyob rau saum huab saum cua saum YouTube, Facebook. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus nrog kuv thiab peb mus saib dej nyab. Ntawm no na, los nas loj heev kawg nkaus li ua rau tej no kev tej no pob tag huv tib si. Cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj saib, saib dej coob kawg nkaus ces kuv coj peb sawv daws nrog kuv mus saib. Lub sij hawm no kuv coj peb mus, nej ua siab ntev nrog kuv mus saib na. Ntawm no yog ib ceg dej qhuav uas tus dej ib txwm yeej tuaj tsis txog rau ntawm no li. Txoj kev nws tuaj xaus rau ntawm no, txoj kev xi mas nws tuaj xaus rau ntawm no lawm xwb. Tiam sis tseem tshuav txoj kev no mus rau nram no. Ntawm no yog ib lub qhov kwj deg qhuav. Tiam sis tus dej loj nws nyob rau nrad na, tus dej cia li puv tuaj txog ntua ntawm lub zej lub zos no lawm. Cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj saib dej coob kawg nkaus li. Ntawm no na, xws li qhov nej pom ntawm no yog dej puv tuaj xwb, ntawm no nws tsis yog ib tug dej. No yog ib lub qhov kwj deg qhuav uas nws twb puv tau loj tag npaum li no. Dhau qhov no mus lawm kuv yuav coj peb mus saib nyob rau nram tus dej saib nws yuav loj npaum li cas. Cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws uas nyob rau lwm qhov lawm, nej ho nrog kuv thiab soj qab saib seb tus dej no nws yuav loj ntxiv mus los yog nws cia li no yau mus lawm xwb. Vim rau qhov tias lub teb chaws no qhuav thiab ntuj tsis los nag tau ntev loo lawm. Dhau qhov ntawd los lawm ib hmo xwb, tej no txawm cia li yog dej thiab ua rau tej pej xeem sawv daws cia li ntshai tag huv tib si, ua rau sawv daws thiaj li tuaj nyob ua ke sib tham hais tias yog vim dab tsi thaum ntuj qhuav ces cia li qhuav lawm, ho ntuj los nag ces cia li los loj loj ua rau tej niam tej txiv, tej me tub me nyuam sawv daws ntshai kawg nkaus li. Ntawm no na, yog ib lub qhov kwj deg qhuav ib txwm tsis muaj dej, tiam sis dej twb puv tuaj zoo li yog ib tug dej loj kawg nkaus li lawm na, dej puv loj kawg nkaus li. Nej nrog kuv es kuv coj peb sawv daws mus saib nyob rau nram tus dej saib nws yuav loj npaum li cas. Cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej ua siab ntev es nrog kuv mus na, lub sij hawm no kuv coj peb mus saib. Ib pliag mus txog ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib na, vim rau qhov hais tias lub sij hawm no kuv tab tom mus lawm, kuv tsuas mus kev taws xwb na. Lub sij hawm no kuv tab tom mus lawm na, yuav mus saib dej. Kuv coj peb sawv daws mus saib na, niam txiv pej xeem sawv daws nyob tej pawg tej pawg ntawm no, yog sawv daws ntshai dej xwb na, thiab nyob tej pawg thiab tham lus. dej diam na, tiam sis dej los los nag li. Dej txo tim no na, xws li qhov nej pom tab tom dawb vog nram no ces yog dej ntag na. Ces kuv coj peb mus saib kom ti zog yog. Sib ntsib dua ib pliag os. Sij hawm no kuv tuaj txog na.